Tere hommikust, head spordisõbrad, ja tere hommikust kõigile Tartu Ülikool Rocki fännidele. Stuudios on Lauri Herman ja mitte üksi. Siin stuudios on mul külas ka Tartu Ülikool Rocki mees, kelle särgil on number 10. Saimon Sutt, tere sulle, Saimon. Tervist. Kuidas hästi sul sinu arust see hooaeg on siiamaali läinud? Oled oma mänguminutitega rahul ja sellega, mida sa oled väljakul korda saatnud? Eks see veits rabe on olnud see hooaeg meil, et siin on sellised apsakad sisse tulnud. Paar sellist kaotus siin TTÜ-le ja mõnele nõrgale meeskonnale veel, et noh, Kalev Krauma muidugi, eks see on 50-50 kumb võidab. Aga enda mänguga, mänguminutitega siis ma arvan, et olen rahul, aga eks võiks ikka veits rohkem saada. Noor mäng ikka tahad natuke rohkem joosta selle ja mängida ja hullata. Ja. Aga see on tore, et sel hooajal on nagu rohkem seda meelelahutust ka nüüd juures, et siin on võimalik fännidel käia koos meeskonnaga kinos ja nüüd viimati oligi siin uus Rocky film nimega Creed. Kuidas kinos läks? Hästi läks. Oli väga lahe film. Ja hea uudis kindlasti spordifilmide fännidele on see, et Kuldne Gloobus õnnestus siis saada ka Rocky osatäitmise eest Sylvester Stallone'il ja arvatakse, et ta võib saada selle filmi eest isegi Oscari. Aga soovitame kindlasti, kes tahab vähegi motivatsiooni leida, endal oli ka selline tunne olles see filmi näinud, et läheks nüüd hakkaks veel hullemini nagu tegema ja liigutama ennast. Aga kuidas sina, Saimon, ennast enne mängu motiveerid? Eks ma üritan mõtted igalt poolt eemale saada, ehk muudest asjadest siis, ja mõelda ainult selle peale, mis ma väljaku peal teen. Nagu mingi erilist, ükkest spetsiaalset muusikat või sellist ma nagu ei kuule. Et see, mis meil seal soojendusel lastakse, sellega peab läbi elama. Sel filmis just see Rocky õpetas seda Adonis Creed'i, et mõtle kõigile nendele solvangutele ja kõigi nende peale, kes siin kunagi solvanud on. Et sulle ei ole kellegi peale mõelda, kes siin kunagi kooli ajal kiusanud on näiteks. Et. No pigem ei ole. Aga räägime nüüd nendest mängudest, mis on olnud ka, sest ainult kinoga see eelmine nädal ei piirdunud. Väga tähtis mäng oli meil Kantu meeskonna vastu, et kuidas ise vaatad tagasi sellele mängule? Ja oli väga tasavägine mäng ja mõlemad meeskonnad tahtsid, seda oli näha. Aga noh, ma ütleks, et me mängisime halvasti. Lihtsalt nad olid paremad lõpus, olid kindlamad, panid oma visked sisse ja me ei pandi. Ja sealt tuligi see palju see vahe lõpuks seal. Väga palju jäänud alla 10 vist. Viskeva tabavus oli meil okei, aga nad olid veits kindlamad. 83-87, et siin ongi nüüd see küsimus, et kuhu kohta see need üksikud punktid jäid lõppude lõpuks, et meil oli tegelikult ju kodumäng, oleks võinud ju kindlust olla. Oleks. Aga see oleks on nüüd see paha poiss, keda mitte keegi kunagi näinud ei ole. Aga teine mäng oli meil reedel, siis tuli võit, aga tuli raske võit. Ja Pärnu vastu läks ja veits tasavägiseks meil mänge. Mina ja meister noortes saime ka põllu peale, et saime 22 minutit mängida, et see oli positiivne. Aga jah, meil Janari mänginud on ju, Kerti mänginud ja Taneli mänginud. Ja Marek mängis ka mõned minutid, et proovisime nagu läbi ajada seal 8 mehega. See rotatsioon oli sõike veits väike, jah, aga tuleb hakkama saada ja lõpuks saime läbi raskuste. Lõpptulemus siis 79-71, aga noh, ikkagi võit taskus, aga nüüd läks meeskond, sõitis Siberisse ja miks sa Saimon ise kaasa ei sõitnud? Kert otsustas, et ma jään maha koos Kristjan Meistriga, et meil on siin kolmapäev ja neljapäev on esiliiga mängud Torma ja TTÜ vastu, et siis saame seal natuke kuulata ja enesekindlust juurde endale. Kuidas ise arvad, et mis moodi see mäng võib meil homme minna, sest koht on väga kauge, väga võõras, meeskond ei ole ka nagu väga tuttav meie jaoks. Et tead on, et nad on ise ka üsna sellises täbaras seisus. Et neil on ka 0 võitu ja 2 kaotust, et kindlasti mõlemad meeskonnad tahavad väga seda võitu ja vajavad, eriti meie, et edasi saada siis järgmisse raundi. Eesti ajärgi kell 14.10 toimub siis Krasnojarskis kohtumine sealse Jeniseiga. Mõlemal meeskonnal vahegrupis 2 kaotust ja tuleb väga pingeline lahing, see on kindel. Kui tehnikalubadused peavad, siis mängustab ülekandega Delfi Sport, nii et kõik saavad seal ise kaasa elada arvuti vahendusel. Aga reedel võõrustame juba koduses liigas TLÜ Kalevit ja pall pannakse mängu kell 19.00. No seal oled jälle sina ka platsis. No loodame. Mida sellest mängust oodate? Ega
selles suhtes, et ma arvan, et võib pingile mäng tulla, sest nad on nagu viimased siin paar kuud päris head mängupilti näitanud. Et neil on seal mängijad on, kes suudavad mängida ja eks näis, vastu ikka võtame oma ära ja ei tule raskusi. Aga kuidas sulle, Simon, isiklikult tundub, et kas see Eesti liiga on läinud nagu võrdsemaks ka, sest siin on ikka mitte üks ega kaks meeskonda, kes võivad üllatada ka Rocki vastu. Need on ikka tekkinud. On küll, jah. Võib öelda, et see aasta on see tase võrdsem Eesti liigas. Aga mida sa ise arvad, kes ütleme peale Kalev Kraamot selline kõige vägevam vastane praegu Tartu liiga Rockile on või kõige ebamugavam vastane? No minule isiklikult võibolla ongi kas siis Pärnu või Tallinna Kalev näiteks. Et neid kaks meeskonda, ma arvan. No muidugi Rapla on hea ja seal on veel teisi häid meeskondi. TTÜ-le näiteks, noh, kaotasime Võõrsil. Nii et kõik võib juhtuda. Nii et see ka järgmine kodumäng siis juba reedel ja meie Tartu Ülikooli spordihoones te saate vaadata kõigi kodumängude kohta lähemalt ka meie kodulehelt basket.ut.ee ja loomulikult Facebookis on ka info olemas facebook.com/tu-korvpall. Simon Sutt, aitäh sulle, et täna tulid stuudiosse ja kohtume jälle ja kohtume loomulikult spordihoones. Aitäh kutsumast!